Nagbalina na balay tinaangay alibo ti milagroso a replika ni Apo Jesus Nazareno a kukwa ni Nana Minda Jacinto iti barangay 2 Santa Joaquina, Lawag City, akas parang rambak iti tinawen a piyesta ni Apo Jesus Nazareno. Kalpasan timiza iti malibkalman ket itoy nga insigida ana ilibo ti estatwa iti sentro ti syudad ti Lawag. Binayaway daytoy dagiti kameng ti PNP, traffic enforcers, dagiti tamboreros manipod Ilocos Norte National High School ken dagiti Devoto. Di pa nakisarsarita tayo ken Nana Minda ket kunana ami nagroso daytoy kalpasan adan dani na uram dadani na takaw ngem sana nagbalaygi ken nagdara iti tengnged na manon atawen tinapalabas. Nasunog, ninakaw, at meron bleeding sa neck. So it came through from Cagayan, Isabela, Vizcaya, and Cavite are coming to celebrate with me. Kabayatan na nakasarsarita tayo iti may sa Devoto ani Nana Ostreverta A. James iti Sarat Ilocos Norte anabayag isunan amamati ken Apo Jesus Nazareno ken mapan isuna iti chapel tapno akid daw ti grasya ken bendisyon kadwa na ti apo ko na. Ako, dumawag kami kumamatay ko para bura na kamtay grasya na. Medyo nasaya at matbasiti ko. Ti pinagbigyan. Ket kanayo na kaglulualo iti rabi makaana kaglulualo intay sango tay altar ko. Bigay tapno ko dumawat ak tay grasya na. Mainaig iti daytoy ket nagyaman ni Nana Minda kadagiti nang tulong ken kuana ken ingunam-gunam na ano kayat dagiti tattao ti milagro ket kasapulan apat keren ti pamati ken agsakripisyo ken agkararag. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, tatak, aremen.